Lukhimi juri sarthe rong phar balijan ingti arong la rong ni arat thorpak pen towar kasilam pon. Lason si lakhain koira trok duar baguri constituency ke parlo Lukhimi juri sarthe rong phar balijan ingti arong arat thorpak pen towar kasilam pon. Labangso towar kasilam pon along duar baguri constituency MAC mati education EM ke hai Richard tok bi aphan chuning ripon pen cherap dunde der aputhak ningkang samse dokoklo puta balijan ingtia rongarat atum pen chithan pon lapen puthot rongarat atum pen sodak pen chuning ri alam tan ningje pon iskola somar kedam kewang lapen kisokiun eta hospital ka chepon ta sungpik an pusi hadak rongarat atum pen ningdok pen ningje pon Pierthea thake sungnai pulote isike towar henlo lapen towar kle ave pulote ke claim ke dam sitami sungpikan lasi Karbi Anglong Autonomous Council mati tim Karbi Anglong along ke thekiding atumaphan lapen duar baguri constituency local MAC pavitra rongpi aphan sangti arlong nang thokpi proitha pusi mekri boring pen pherangkia thengnu nang ningje don News Desk Report Public TV Karbi Anglong अच्छा बिनी नांगली तुम लदाक रंग आरात मते नांगली तुम आर्मू गचतों alam थेनाली नंग थांदुन जिम तो लासो कार्डम मीडिया करते फन ली ना तो कार्डम पिलो लपन के थे दिंग नुमन तानी ली कार्डम पिलो काउंसिल जारी थे दिंग नुमन तानी ली सुरी सुरी कार्डम पिसी बिनी नि तुम लदाक रंग आरात चितों मंके नि तुम बिखे कोई लासो तवार कि बनाई साथे रंग फारंग पेन दाक बिनी काकोजान के फुलांसो लासो चे देंग तवार तुम रंग asal rubasor jak tawar ke hingnu pena joni sini tumlas bangsor tawar pini ke ki bunai lo tawar kisa phalo athe in bolen ta ponu gari so bai ta bek ponu so lo tuman delivery hot sami ki sung boy dokok non tami gari so pubangya sab ta ponu lang tami ko pulang jo bor i bor aben bunai lo la si sa tuman tami ni tum chuning ri bangke tong sikot penil tuman la so tawar nang ra pason te puson si ni tum konsil cari kita ding mata son sin tum chuning rila नांगली तुम नॉन पिनी ला स्वातवार रंग जुंग पेन के सलाम नांगली तुम हान दाक लोकल एमसी सर एजुकेशन यम सर रिचार्ज तो बिनांगली तुम हान पिनी नंग किराब दुना संदोमा nil tum ban non bangke chetek long le lang nang kerap dun bangke tangte ladak bang phugi ligli ga hot nangli tum ladak kiwang wang hot pini nangli tum han son alam chak nai pila son duluma lo son ke chicha kang lo leng the tuman bang ke bang tum ling ta jongsi ni haidat bangte sarkar pen sami kerap son an tami nang piang pajir popon po nang rapon po si alang tum chicha kang le nangli tum ente la non pini jitu nangli tum la ke claim bom nangli tum jung nangli mena tawar chi salam bom laso long aputhak nangli tum pini ison bak nangli tum sar recharge tok bia nangli tum pini ison bak puluma kipu mane non ko bang pu jo batai sia reporter da pu ke pul he sami sa tum non puta tum han ba BJP leader tum choklem atum phanta thanga reporter bi pelang bon la si ni tum han ta thang khobor lang pi pedal ga tangte laso non bali Lakshmi juri sar therong pharla balijaning piarong along non kidam sung pik laso kisung aputhak nangli ko an upper pen sinangli mene ko an ki papra penangli phan nangli tumla dak arat tumhan nakirab dunji phanangli chuning ridunik pa nil dum sa research to bi phani chuning ri dun ala mateng bang de jongsi na sa tum jongsi nang rap bang de non ni thom piang bom ben jongsi nang rap bon thek taka poisa putami nang rap bon thek poson de me par an so se nil tum tami alang li phan tami non ki bang an se tan tum cherap chi tu dun ji poson ni tum ta rong si tum da chi matha le nangli menang che thani ji nilimen cancing ti nangli hin ben pini chuning ri ji sondoma oh nilihin bengke lapon wala alang le sar tum han tame la bangso towar ki misen je phan no prabjin pe no nili tum han nangra pasonte misen ji nangli tum laso atwar long la adab iskola somar ke dam da ani wang tal puluma ani wang da adap soy bai late dak hemben aking ben bar po inke 10 kilometer ani dam nang nang kisung so gali aga towar kang rampen nangli kwan kirap apra bi phanangli chuning ridunik unte la hafta ni thomang bong nangra pasonte nangli menang che thani samsoning ti nangli hin ben ko pisi pu point
Nilihin bangke pu panji bangke bangsa tawar kaselam dia fansi tuning ripon lo mane sar dadak non kecari bom. Tuli ramrong hang lapen dolang ala recharge tok biya fan non amat prabjen pena kerap dun dia fansi tuning ripon lo.